are under marriage and you are talking to Enogie, God go bless you. And if you know you are not under marriage, stop talking. Shameless woman. Shameless family. Shameless mother. Shameless. You are a disgrace. Check your body. Whether you get that quality. Na bad shape. Na to carry bumbo. Na to carry bumbo. Oh, what about here? Na here we dey talk about. Yeah, yeah. This thing come out. Mela. Oh, how you want to marry that woman? You go marry that woman. You wan go marry bush put for house. Abi you wan go marry toilet put for house. Everywhere. Fish wey dey inside mortuary. Abeg, all of una, you guys need to be warned. All the old women, all the old women in the world, go and get a man. No man is perfect. No woman is perfect. Respect is a reciprocal. I don't know you. I've never seen your program before. This is my first time of seeing such a person in Facebook. This is social media president. I am not interested about anybody on Facebook, but I want to give you sound warning. Maybe I am the person that free you from human trafficking. I am the person that free you from human trafficking. Or rather, fight for you under Central. But I don't know you. Please, if you know Enogie, or you are, do you have a husband? First and foremost, you have a husband is a question. If you have a husband, then sit down quietly and know the meaning of husband. There is no home that is free. It's always cat and rats. Once you are married, marriage is school. Is a school. Marriage is not sweet. If a man and woman marry, forget about the money. Like what Davido always said, forget about the money. Said, Davido, you are rich. No, it's not because of money. Marriage is like honey, it's like sweet, and it's like fights. That is marriage for you. If you are not into marriage, please don't talk on another man affair. If you are a single mother, mind the way you talk. What happened to your man? Why are you a factory of children? Children factory? I think you have children. If you have children, what happened to their father? I'm asking you a question. That is, you have children for wedlock. Is that good? Is that good? So you make one, two, three, all for wedlock. That is, you cannot talk on any marriage, anybody that is married. There's no need of coming out to say any word. If you are married and your husband is at home with you, you understand the difference between marriage and single. Because if you are married, you know that, yes, there are certain things man does that as a woman you condone it. There are certain things woman does, as a man you condone it. But if you cannot have this sensibility, if you cannot have this ideology, if you cannot have this cuff on your head, there's no way you will marry. A woman always feel reluctant. A woman always feel that, yes, and I have money, I have this, I'm your Tokanadu. There's no time for you married. You cannot. There is no day you will have a man in your home. You understand? That is the reason why many, many of you, you have children for wedlock. That is the truth. How can you? I don't know you. They say you are boss lady. I don't know. I wanted to know you better. If I have your number, I will call you directly. I will call you, ask you questions. Do you have children at all? Ask, come and prove it. If you have children, where are their father? Where is their father? Where are those children father? I'm asking you question. Their father is, or you born for ghosts? Their father is kaput. You born for ghosts? Eh? You born for ghosts? Na ghost come dey sleep with you. So if you know you are a single mother, you don't have right to talk on any marriage. Talk about their home. They'll just go If any woman know you are a single mother without no husband at all, are you senseless? To another person marriage. Are you senseless? What happened to your marriage? It's kaput. Who tell you say make you go put leg for man wey no wan marry you? Are you crazy? Don't get children. Na somebody send you say make go open your wine, your toto for somebody wey you know wey no go marry you. You say you wan born for wedlock. Hey, hello. You come dey talk about who send you, who send this one, who send this one. Or you want to sleep with Enogie. You have Enogie on your eyes. That if the woman send Enogie away, you grab. You think Enogie have interest about another woman? Enogie need a peaceful home. Enogie need a peaceful home. That is what I do. It has been long that this woman was talking about The wife is, she's my daughter. While Enogie himself is my son. So I have that right. I wear the garment of all the family to settle the matter. What you cannot do, somebody else did it. Hello, if you want to do anything, you want to have anything, please go ahead and settle your own home. First and foremost, settle your husband, settle your home, settle anything that is She don't have a home. She don't have a husband. that is concerned to you before you talk on any issue. Olivia, one of Germany. Olivia Mudiane, ya do it. First and foremost, you, On the other people that you are any woman, they don't have a husband. we Mudia, any woman, if you know you don't have husband, What is husband? So if you know you don't have husband, don't talk on any man that have wife. Any woman, if you are a sensible woman and you know what happened to you, if your husband died, okay, it's another problem. But if your husband is still alive, and because of certain things, the man said, "I don't want to marry you," you where is kekeebo. You are a wayward woman. The way you interfere with people's matters, Eh? you know that she's So wayward. if you cannot make your home perfect, so why are you always interfere on another man's problem? I just look at some of you. Please, every woman should bring their husband. If you don't bring your husband and you are talking on Enogie family, Ogun Ragbue, Isango Ragbue, Owe Rahuyo, why you boy go where you talk? Go and bring your own husband. It is a task to all women. Go and bring your husband. And don't be playing outside there. Joseph Arodo Owe, Vito Arodo Owe, Edimofi Arodo Owe, Kendi Arodo Owe. Ojo, are you a disgrace to your mother? Are you a disgrace to your father? They curse that your toto. Iya curse toto wani. Iya mwebogbu wani. Ekwe muwa. Go and get a man. Stop disturbing the peace of Germany and the peace of Europe. Go and get a man. And stop disturbing the peace of TikTok and Facebook. Any woman that have a man have right to talk on any family, any marriage. If you don't have a man, don't ever sit down quietly and say, Oh, what am I going to do? What is my problem? My mother used to advise me that marriage is the best. Man must endure. No, woman must be quiet. Woman must obey. Woman must have respect. That kpekus, if your husband is complaining about that kpekus, go and wash it well. Maybe na the one wey you take do ashawo before. Maybe e dey smell. E dey give odor. Go and wash it. Ask your mates. Tell them wetin you take dey do your own. They go tell you, wash am. So that your oga go dey like am. That odor of penis no go dey smell reach am. You dey carry dirty something dey go. You dey carry smell something dey go. How you think say man want to stay? Na pikin dem want. Na pikin be the whole everything. Wey the something dirty for inside. Person go, this one na my penis now. I remove am from toto. I look, e dey smell. You think say, "Ah, wetin I wan do for that man? Wetin I wan do for that woman?" Forget you, forget that baby wey you dey carry dey go. Na only you dey born. Eh? Wey your thing dey smell like a cow, wey dey smell, ah, abeg. Make I go dey find wetin dem do now. Go and find wetin dem do now. Make I no dey talk for any marriage at all. If you know you don born and ask yourself, where is the father of that man? Then e kpai. They send am go prison. If e dey prison, that means yes. One day e go come back. Two of una come join together. But if e no dey prison, say na you use hot pepper, hot body take drive am, or the man run, go and check your kpekus. Your kpekus no get, e no get anything to do with. That is the reason why men is running away from. On is virus, a virus. There is virus in that baby. Mama, wait, tell me. Okay, Virus in that listen, listen. If a woman dey shout or dey complain of certain things, man go understand say this woman dey complain of certain things. The man supposed to adjust. But if your kpekus dey smell and the man dey tell you your kpekus dey smell, if he enter house, everywhere go dey smell that kpekus. If he dey go for work, the kpekus go still dey worse. So how you think say man go take marry you? Ask me. How you think say that man go marry you? Eh? Na no know say this way still dey give odor. So they don't know, tell you. Eh? You no dey maintain am well. Virus. Ekia Queen go talk, na no go listen. People go talk, better, better people. No, na that to do from Facebook. Look at his face like. From Facebook. A small boy, no more. Eh? And the power. All men, all men, all men, they want a perfect wife. They want a perfect wife. Everybody need a good home, a good housewife. No be Every day for Facebook. Like dog. Like mad woman. Because you want make money. Come dey put something for eye like this cat. Cat wey dey meow, meow, meow. Like the woman that you are Maybe na meow, meow, meow you dey talk. Na the man make, pum, the man run. She's not looking nice. Fear no dey catch you. You go still talk to a pa. A pa, you say wetin a pa dey do for, go marry Enogie now. Before this, I know that this woman is one. Those children wey you born, na Enogie born am. Na Enogie you born am for. Where their papa? Wetin do their papa? They carry Wetin do their papa? For Tio Tio. They say you first get pikin for house. Where the pikin? Who be the papa of that pikin? Papa don die. E don kpai. Don kpai. I no pray say make dem dey kpai. Wetin you go do? Go and get a man and marry a man before you can talk to a pa, talk to Enogie, talk to any married woman. Whether the woman talk heaven and earth, e no send you. Because you know But the house is still dey perfect. You don't know how the marriage be. So make you go marry first. Like me now, my wife, I love my wife. My wife love me. And we are going to spend more than 300 years in this world. I'm spending 22 years in my marriage. You see, huh? Get a marriage. So you go and challenge the pa. Get a marriage so that you can come out and All the women challenge my wife. All the women, all the Nigerian women. If you know you are not married, go and challenge my wife. And stop talking yaga yaga yaga, jogo jogo jogo, aga aga aga. Na no dey shame. Mama go send una, papa go send una, family go send una, or una go buy una self. Come, now come be single mother. And na the girl man dey. The worst part of everything, they are going home. They will just take that. Man say, okay, see this fine. Hey, wait. Man say, see this fine girl. Oh, beautiful girl, beautiful. No be the man send you go. Make you go do ashawo. After the man go say, hey, this fine girl, make we lie down now. He go pet you, go enter, carry gbola, put for inside virginity. He pull, he pull, he pull, he pull. If he dey wear am, dey come out. Odor go change everywhere. Where this odor come from, we no know. Na the man say you see me go do ashawo. Na to born. Na to born. Na im make single mother everywhere. Single mother, you no dey maintain your kpekus. No father. I have baby without no well, out of well. This war, e get the kind scent wey dey scent. Virginity, e get the kind scent wey dey scent. That one na true. That is the truth word. You no fit maintain am. You just say man wan go dey baff for inside. Poor, wetin you wan baff put? Wetin man wan baff put? The kind odor wey go person for inside nose, you go, hey! Wear shoe, wear better cloth. You say na better. Inside there, you know, e be like gutter. Be like toilet. Be like mortuary. Come. All of una, all the whole single mothers wey dey the whole world, black, all the whole, go and get married. If you know say yes, you no wan marry. If you know say no, no just talk for any marriage affair at all. Why is passing this message? No just talk for any marriage at all, because all of you, you are one. You are a disgrace to all your family. Disgrace upon disgrace. A pastor said I should pass all this message to you people that is single mother. That you should go and bring your single father. Go and bring your If you know you are under marriage and you are talking to Enogie, God go bless you. And if you know you are not under marriage, stop talking. Shameless woman. Talk of that marriage. Go and Shameless family. Get a husband. Shameless mother. Shameless. You are a disgrace. Check your body. You don't have that right. Whether you get that, whether you get that quality. Na bad shape. Na to carry bum. Na to carry bum. Oh, what about here? Na here we dey talk about. Yeah, yeah. This thing come out. Mela. Oh, how you want to marry that woman? You go marry that woman. You wan go marry bush put for house? Abi you wan go marry toilet put for house? Everywhere. Fish wey dey inside mortuary. Epa, wetin dey yarn? Abeg, all of una, no, na you guys need to be warned. All the old women, all the old women in the world, go and get a man. No man is perfect. No woman is perfect. Respect is a reciprocal. Because of kindergarten money go. I wan comot from house. Oh, kindergarten, kindergate. Kindergate go. That now go. Kindergate. Eh? Because of Enogie, Enogie is a young boy. Enogie is a young boy. Where the wife is a young lady. They met and baby come. And we need to straight them. If you are a married woman and you have spent many years, call this family and Straight them. Advise them. Tell them what they're supposed to know in marriage. Finish. Not you, single mother. Wetin you wan talk? Na to put something for eye? I no know. Eh? Na to put something for eye come dey talk? I no know wetin put for under. Because you wan blow. You don already blow. You wan blow. All the blogger don dey carry. Even though you blow, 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 where your man? That is what I'm asking all the women, single women, where's your man? No man for this world again. Una husband o. Make una swear whether una no dey do penis. Una boyfriend. Make una swear that man wey una dey fuck, that man wey una dey sleep with, he no fit marry una. Abi that thing dey give odor. Abi rat die for inside. Ofe who you wear. They to fe who you wear. Wa mu ge doctor wa ge sole la dia. Na wa mana mi odo. Yeah, interpret that one for Pidgin. Say whether na rabbit die put for inside na kpeku. Una carry am go doctor, make doctor. When men is viable, men dey come here every day. Epa, I need woman, I need woman. If na test am, I say 2 minutes man, 2 minutes man. Every man, 2 minutes man. What about you? Bola wey dey last 1 hour. Why you no go carry cassava from farm? Make you put am. Make cassava do am 300 years. Na so your mama do am. Na e dey husband house. Do am na make e come out. You don ever see penis come out for inside mouth? Na don ever see say penis go long go come out for inside mouth? That lady, that boss lady, nothing wey no dey talk put for Facebook. And you are Yoruba, partly Yoruba, partly Urhobo woman. Wetin dem no dey call you for Benin Standard State, na there for dey talk. Dem no call you for Benin people world matter. You always talk. You want people to notice you and know that you are there. I don't know what is troubling you. BK, BK, what do you think? What do you know by mental health? Explain it. What do you know by mental health? Come and explain it. It's because the woman complained that yes, Enogie need to help her. The woman tell you that she's sick? Did the woman tell you that she is sick? She did ever come out and said, "I am sick," or "I have a problem with her head"? She's complaining that Enogie need to help me. He should love his children. Love his children. Play with your children. That is what the woman is. Do some domestic. Don't beat me again. That is the truth. Go to job. Look for something. Look for something doing. That is what the woman. Don't fight me again. The woman is not complaining that, "Yes, I am sick. Egbe mara me. Egbe." I have never heard that. Okay, they know, nene mi nu gbe. Abi egbe mara we. You are a nurse. Are you sick? Becky, you are, if you don't know, you are a nurse. Are you sick? Or your mom is sick, or your father, daddy is sick, or one of your family is sick? Then I think sick woman marry. I have seen a lot of sick women. They have a husband also. Man will take care of them if they are sick. Before then, they will be healed. So what is your problem? The woman never complains she's sick. Every home, every home, every marriage affair, every marriage affair, every home is problem. All marriage affair is both white and black. No marriage is perfect. Jealousy warrior. Yes, that is what we said today. If you went to go and listen to that video, we told Enogie, we said to Enogie that Enogie, there is no argument, no ever in your life, argument whatsoever that you will raise your hand on her. You have mouth, she have mouth. Both of you can use mouth to, before 10 minutes or 1 hour, 2 hours, it's over. But to slack, never in your life, and which he accepted. Finish. What else? What else? There is one woman last time in Bayern Munich. We all were shouting, "Hey, Okpenagbe, wow, Okpen." Do you know what the woman said? He said, "If my husband didn't beat me," Oyibo, "if my husband didn't beat me, I no dey give am kpekus. I want a man to give me blow before my body go move to sleep with the man." I say, "Ije o, ọdún gari wa, ovije mi japa japa." E, mama, ere waye, ere waye we dey there. There are different women in the world. There are different men in the world. If a man is going into a relationship, you must observe your wife. Know the kind of wife you are marrying. The same thing with the man. I don't know why some people, if you are not into a relationship, why are you always coming out to, you want to blow, you just want to quash money on Facebook by using other people, talking anyhow, blah, blah, blah. When you know you have a lot of problem, you have a lot of headache to solve. First and foremost, ask yourself, how am I going to get a good husband? I cannot remain like this. I cannot remain like this. If I remain like this and train my children, all your children, they are going to remain single also. Because the legacy that you have, this is the same legacy that your children will have later. If you have a good legacy for your family, you will see them, they will go well. Man, this man, this woman, this man is not good. This woman is not good. Who is good? Nobody. Nobody is good. Do it in a way that arrange your home. Do it perfect. Do it to your best. Do it to your standard. That is what you can do. I'm warning everybody. If you know you are not married, please go and get a man. If you are married, come down a bit. If you don't understand your wife, or rather you don't understand your husband, there is a way you will ask people that are into marriage. Ask them question. My brother, how una take dey do una own? Me, I no just understand. Me with my wife, every time, quarrel, quarrel, quarrel. Na so, na so, hello? Hello, ship, please load that something. Hello. Na so quarrel, quarrel dey marriage. Na so they go come tell you say yes, quarrel dey marriage, but one must step down for one. If not, na so the fight go just dey for life and no fit work. You must say, yeah, maybe my wife too dey house, I know, me go come down for her. If you just dey talk now, just busy one. Maybe if I dey do am like that, you come come down. Finish. You need to ask questions from people that really want to stay in marriage, not those how people who said 2 minutes, 2 minutes men, 2 minutes men. I don't know wetin they want take for that ekia. Ni aju ke ne kia. Ne kia gbiji ya gberi ya, gbe family ya wa gbon. Ni asun wu ba me kia. First and foremost, check the balance of the man. Check the man whether he, she will, the man will understand you. And you as a man, check whether the woman will understand you. Understanding means a lot in marriage, in relationship. Understanding. Without understanding, marriage is nothing. And when you understand one another, then the second thing is patience. Patience. Any marriage without no patience is zero. Then the third thing, one must step for one another. When two lions are in the same house, it's very bad. It will not go well. One must come down for one another. Either you, the man, the sensible one who really need this marriage, must come down for one another. That is number four. Number five. Number five. Know how to respect. Know how to respect. Know how to bath. Know how to maintain yourself. Know how to clean up. It's not about food, food, food. It's not about food. Man can bestel. Man can do anything. Man can even cook for a wife, cook for a woman, if there is love. But know how to maintain yourself. A woman need to maintain herself. Show the respect of a woman. You know, some women go dey dambo, dambo. You know how they say they do as a woman. You know, e get some dress wey you go wear. The man go craze. He go feruk. Just dey come, you tie cloth, poor. Eh? You just carry handy, dey lick. Hey, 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 Eddie Murphy, Eddie Murphy, rela. Hey, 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 hey. I mean, where's Sagana? Hey, hey. Man go dey come say, "What year?" Hey, but daddy, Eddie Murphy, Eddie Murphy, rela. One of King Winade, wayward woman. Wayward or you wa. Now you dey say they'll come marry. Tomorrow the man go come out. You say the man no man na. The man don get woman for outside. The woman wey she get for outside. If the woman still be like you, you think say you go still marry her? You think say you go still marry her? Now they disturb yourself. Now they say yes. Because some of una, na just wan born for man. Na no wan marry. Na just wan born. Na children una want. Na wan be baby mama. It's not because they just want to be baby mama because they love the care more than anything. They'll say, "Eh, if I don born, I'll fit dey do anything wey I like. I'll dey smoke, do anything wey I like. I fit carry 10 men a day." That's all your life. Many of you are wayward. Thank you. Marriage is not all about sex. Marriage is all about marriage is respect, endurance, patience, needs. Person dey come house, woman dey wait for man make he come do everything. All house dirty. Is that marriage? Wetin you dey do? You no fit wash your cloth. Eh? Make you see period and give the man make he come dey wash am. Just the period or carry the pad, put for bed, make the man come dey throway am because he love you. Say na you get sweet kpekus. Na you get sweet kpekus. Your kpekus, as you dey carry your own dey go. Na so that woman say dey carry their own dey go. Wey still dey look for man. If you no maintain your own, if you no stand well as a wife, other person go still collect am. You come talk say this man no good. Na so you buy agogo for am, you buy glass for am, you buy cloth for am, you dey carry the money give the mama for house. Shame on you. Na the mama you dey marry. Eh? No be him wear shoe. Na the mama wear the shoe. Go marry the mama now. Go give am penis. Make you go to sleep with the mama. You are going to make sure that both of you get good to a standard. Because if una dey control some women, before una just talk one thing, you just carry phone. Ká yé àwa mẹ́nu ẹ wà gbé mẹ́ sí ọ wà tí ẹ bọ́ nu ẹ ẹ wà tí ẹ bọ́ nira mẹ́ ọ tí ẹ bọ́ níjẹ́ mẹ́. You just dey talk to your mama as if say yes, your mama na the God. Wetin your mama wan do? The worst your mouth say, leave that man, eh? Na you know, Otarakpo. No dey shame. Or dey do something as if say yes. Go every ladies, if you know you are not married, go and get a man and stop disgracing yourself outside there. I don't want to be hearing those noise from my ear. Are you a human? I'm still going to talk for marriage, marriage. When you know say you don born, where your oga die, e dey prison. Who carry am go prison? Maybe you go dey tell am say you wan buy this one, you wan, na make am go dey carry powder. You no dey shame? Don't mind them. So they can keep changing men up and down. And that is what they do. They want to begin to test different penis everywhere. I no dey shame. Who born this one? You say na a John. First son na John. Second son, na one man wey I just sleep o. They dey call am Sato. Na I still get this one. Who get the third one? Na the third one I come dey with. Shame on you. That third one, who know whether it's go still marry you? Who know? That one wants to get you. Pressure go still run. Let's go and get married. Every single mother, don't make noise. Don't make noise there. Don't make noise there. Why you na ehun? Why you na isan? Ekwemuwa. Are you not ashamed of yourself? Both home and abroad. Are you not ashamed of yourself? Ekwemuwa. If you don't know what is marriage affair, don't ever in your life say anything about marriage. Gekweamuwa. Wedlock. Biele, biele. Yes, their father. Their father dey Nigeria. Yes, the papa dey London. Yes, the papa, the papa don leave me. Where he dey? You don go dey sleep with another small, one small boy. Eke agbera agbe. Wa jun je mekia. Lọ́wọ́ wọn aláwọ̀ ẹgbẹ́ wa gbọ̀n. I'm advising every single mother, get a man. All those people wey dey talk for TikTok. How many of you have a husband? How many of you? Is it not a taboo? Is it not a shame? And they will contact now, pa, wetin man dey do? What the man can do, woman can do. Are you not ashamed of yourself? Wetin man can do, woman can do it. Woman get that rod. Eh? Wan go buy rubber. Have you ever seen say water come out for inside rubber like a man? Water dey for inside rubber. How many of you don use rubber? Water dey inside. Shame on, shame of una. Shame. Go and get a man. Go and marry and stop talking about enoge, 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 enoge. Because of Facebook, you want make money. I don't want, like you come. I don't want you, I no be your mate. You hear? I no be your mate. Go and get a man before you talk to a social media president. Check the time where I know my wife. Na me carry my wife come. My wife no come do igbeagia. If na you still come alone, but where is your husband? Are you married? If you are married, you know in and out about marriage before you come and say, "Epa, why you dey talk?" Go and Enogie no tell you say come give am money. Enogie still call the wife today say, "Wetin I do? Sorry, darling. I don't supposed to hit you." No matter wetin you go talk, where I go come punch you. I am wrong for that. But darling, next time, beg, no go to live video. Then the woman accept that. Don't do it again. Finish. Finish. Okay, you want them to separate. No, you want come marry you with three children. Are you not ashamed of yourself? You go leave four children, your own biological children. You wey no born for am, wey born for another man. Now you come put for house. Does that make sense? You want give am paper? Why the wife no give am paper? The wife no get paper, the same paper wey you get. Abi oyibo no dey this country? Na so na oyibo give me paper. Na him make me still go give my wife. Every woman, single mother, go and get married. Once you have married, once you have a man and you are married, you can talk to any marriage affair. If not, if I hear eh for now, na ground go swallow now. Na ground go swallow now. Swallow everything wey una get. Because you dey inside man. You dey inside man. Man never marry you. Na you know the best, the reason why the man no marry you. But if you play your way, if you play it well, man go marry you. If you play it well, man must marry you. As the wife of Enogie talk and say, e never reach, e never reach, e never reach. But when e reach the time, he tell the man say, "Darling, you can do it now." Enogie was the happiest man on earth. Any money, I have it. I can do wonder. That is the reason they said they want to do diamond luxury marriage. It's no more, it's not a luxury marriage, diamond luxury marriage. We change it to diamond luxury marriage today. You want compare yourself. You want compare yourself. Okay, you want make the step. Those twins, they are natural gifts. Those twins wey you dey see. If you see them as they take dey play, if you go that house, the more those twins go dey play with you, you go know say yes, there is a blessing in this house. My sister, don't go there. Don't just go there. Don't try it. Say wetin I get, wetin I not supposed to force that woman on Enogie. I'm not supposed to force that woman on Enogie. Na me the first person put for Enogie hand. Eh? Don't ever in your life talk to me again. Never. Never. They say you be Yoruba. Wait, I don't know wetin concern Yoruba, concern Benin, Benin. Eh? Na Benin man, na you marry for house. Partly Yoruba, partly Urhobo. Partly Yoruba, partly Urhobo. From Delta. From Delta. You be Delta. Na cutlass, na cutlass na una dey carry. Abeg no come cut me o. Because I know say Urhobo people, na so cutlass, cutlass na dey take dey fight. Abeg, shift. Me I dey my own. I dey my own lane. No concern me, concern anybody. You understand? Just dey your own lane. Dey your own lane. I don't need anything like that. I'm a peaceful maker. I'm a father. So I bring myself down to make sure that everybody is happy. Every human being is happy. That is my life. If you are happy, I'm happy. It's because of jealousness. People is want to talk about me. I don't have anything to do with. I fight my a justice fight. Human trafficking must stop. Gentle must stop. Which everybody enjoy it. For you coming out to call to say, "Epa, Epa, Epa," please respect yourself. I am talking generally to every woman. If you know you are not married, if you know you are still single, go and get a man. It's a shame in your part. It's a letdown in your family. Then this man not good. Eddie-Murphy not good. Enogie not good. We are married. Don't look for Enogie, don't look for Eddie-Murphy. Look for, there are men, lot of men, lot of men. They are out there. They are looking for a complete wife, a registered wife, a wife material. So who are those wife material? Be among of them. Bring yourself down. Bring yourself down. Be loyal. If you have that money, forget about, put that money aside. Put that money aside. Don't say man never exist in your diary. You have sense. How old are you? Even 60 years, 70 years, some of them still need man to ejaculate, to gbekwa. That thing sweet die. Different, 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 different warlord go dey enter body. Warlord. You know how that place as e wan be. I wan see how na body be sometimes. Different. This one go come. This one go come. This one go different sperm. Go dey make pool halfway, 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 halfway. Na no put am make you see am. Gutter. Are you not ashamed? That one be life. Life nowadays is one man, one wife. Then if the man wants to go do for outside, no just quarrel with am. Let am go gbekwa, go gbekwa, say they come back because he don't love you. The reason why he go gbekwa, one ekia, one uhe, e dey kpai ekia. One uhe, e dey kpai ekia. The moment he go down for another way, if he reach house again, you see am say na ekia he go dey use to dey pursue the wife for house. That one go see no say, hey, wetin you go do for outside? He go say, no, you know say man can lie. Hey, no, not you. But you come say the umozo go still dey. E go be like say you still renew am. Go be like say you renew am again. See am? So I'm telling you, all men, go and renew your ekia. Eh? So thank you, everybody. God bless you. My son, Investor Enogie, God go bless you. All single mothers, go and get a man. If you don't have man, don't talk on any family anymore. Stop it. Bye. I love you. Thank you. Vivian Olaye, God bless you. Said, God bless all married women and married men. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you all. I love you. Social media president will continue to be praying for you. If you begin to add more, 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 you no see Regina. Eh? You no see Regina. When he want marry that time, people dey say the man too old. The man don turn to 16 years old boy. That man don turn to, you know say Regina bring am down. I no dey shame. Go inside TikTok. Because you want block, you want block. Na everything dem dey block. Na everything dem dey block. Eh? Me, I go marry for my son. You want insult my son? Because you born for house now, you no gree carry am come abroad, make come find white woman, make find all this. I go marry for your my son. Who Enogie be to me? Eh? No be still my son. Okay, you want go marry Enogie? Enogie no need you. Enogie don't need you. Enogie no still need your paper. No be Germany you dey. No be Germany. Enogie don't need anybody for Germany paper. The wife can give Enogie paper. If you know say you dey outside this country, and na still contract, go do am. But here, you no need am. So, mind your business and let it be. I don't want to come out for you again. Do your Facebook, do it in a normal way, not social media president. I don't need it. I don't need anybody at all. I don't need it. Do your own, I do my own. Not concern me, concern anybody for this Facebook. I don't want make saga. Anything like saga, take me out. I'm always a father to the core. I want to wear that garment as a father. Anywhere there is peace, count me there. Anywhere there is nine, take me out. I'm not for those nonsense anymore. When I'm there is to maintain peace, love, and unity. That is what I believe. And I will remain that man for the rest of my life. Please, let it be. I love every presenters. I love every bloggers. I love every man and woman that believe that Yes, let peace reign. You understand? That is what I believe. For me, I'm a peacemaker. And I will remain a peacemaker in Jesus' name. If you have problem in your marriage, call me. It's not like bringing it to Facebook. We will settle it amicable. Inwardly, not outside, not Facebook. Take it out from Facebook. Huh? Facebook always bring people down. Humiliation. You know, some nonsense. Who no dey wash himself? Who no sabi wash him uhe? No sabi wash him kpekus, come still come out because he wear one Alibaba cloth, take cover her body. Want to talk for Facebook. Make dem give her money. I no blame, I no blame. I blame this man wey just free am. The time wey dem no dey pay, dem no see all of una now. Suppose if dem do am, dem no pay. All of una for don run enter house. I did it for many years. Nobody paid me. And I have never received any money apart from 200 or 300, 250, 280. That is the highest I've received in Facebook. I don't know why you people are just like this. Just want to talk to your elderly man. Eh? If I were your father, can you say, "Pa, go and marry for your son"? Can you talk like that way? Know how to address human being. Know how to address somebody. Thank you. Thank you, my Mike said, "Epa, you are a justice of the peace." Thank you very much. So that is why I be. All presenters, please. I don't want any noise. If you know you are not married, please get yourself a good job. A good job, a good job is as if get yourself a man. That is a good job. Every single mothers, get yourself, except you are a disease. Except you are a disease. You are out of ignorance. That is the reason you don't have a man. Go and get yourself a man. It's not by buying in the market. Man dey toast una, man dey spin una. Four, five men dey toast una. But una go dey select. Una be, una body be wey you go dey select. You wey first don do road. You don do road tire, na now you wan come select man. You no dey shame? You no dey shame? You wey don do road, wey three, five, seven, eight men don carry you. Different condom. Na now you wan come dey select black. Black you wan marry, abi oyibo wan marry you. 2 minutes man. Shameless people. Now go marry, go and marry. Now say marry no good. So me na any day una see marriage women get problem for Facebook. Just shut up. Not just talk put. Because you don't know what is marriage. Don't say, now because of this thing, now make me now shameless. Shameless on you. Say na because of this and I make me comot for inside marriage. Wetin make you comot for inside marriage? Wetin make you comot for inside? Because you are a wayward woman, useless woman, counterfeit woman, a woman without no dignity. If you don't have that dignity, if you are not loyal, then you continue to blame the men, that the men are bad, the men are this. Thank you, my darling. Marriage is the best. It's the seed of all women all over the world. That is marriage. Marriage is the seed of all women, except those hooligans, those who are quality, will say, "Yes, I don't want to marry. I don't want to marry." If you know that, yes, you have tasted bekus, you have tasted ekia before, and you know the sweetness of ekia, that is, you will love any man that will come to you. You will enjoy to see that, yes, the man get you married. That is the meaning of ekia. Except you never, if you don't do ekia, if you don't marry, ogun agbo. If you do ekia, you marry, agbo amawe. Go and get somebody. Sungu wagbo. Why sungu? Why we why ta ima na ima, ima na ima, okpe na ima, okpe na 2 minutes, you know. Shame on you people. Idion gbelu wa. Why you? Wa la die giegie. Wa ri agbon na wa na wa destroy agbon. O ja o sono no gu wa. Akara no gbin. Akara no ma enegbe. Akara no wia. E gota. Ai gun wa wa gi ko ya mu wa. Be shame of yourself. Wa wu weka weka. You must send anybody. Wa wu weka weka. De nu awi. Wa wu. Ekwe mu we. Wa ya gossip ma. Wa mi marriage ma. Wa wa ye ogeri ya wa. Whereas wero wodo. Onu ri ogeri ya wa. Gana na wonu we la wodo wo awu. Wo agbera gbe yo a. But wo mi wa no re marriage wa yo ogeri ya wa. Wa to oge yo egbe. Wa to oge yo egbe. You wan lie. You wan lie for that person. Your man, he too dey carry woman. Your man, he too dey carry woman. Your man not just good. Your man not dey truthful to you. Wetin concern you? Wey your own? Your own dey truthful to you. And there go and maintain your home and forget about other people. And look after your husband, or let your husband look after you. If you have mental behavior or mental scoff, go and clear it off and stop disturbing others. Disturb the peace of the environment. Disturbing married women. Stop disturbing them. Some of them no get now go dey sleep with married men for house. Married man still carry una go hotel. Na no dey shame. Wetin do una? That toto una say that woman get no be the same thing una get. And your own clean pass. Your own clean pass. Now you no get man. Shame on you. Shame. Vivian, thank you so much. Vivian Olaye. For you now to go come out say, ah, Nogie, thank you. No, Mama Nora, thank you. Congratulations. All of una go dey congratulate am. So marriage go dey sweet. This one still come. Mama Nora, you no dey shame. Mama Nora, wetin you dey do? If they say make they come swear or make they put something for ground, all those things wey jam am take dey read person, you go see say wetin you don do don pass Mama Nora own. Wetin you don do don pass Mama Nora own. They say make dem read your brain. You read am, make they talk wetin you don do for life. You go see say yes. Na person wey no talk him own come out, na dem dey say, eh, eh, eh. Meanwhile, all of una, or many of una, e dey una body there. Because she dey speak the truth, and she wan speak the truth, na make she talk. And she don talk. Fear go let you talk like that. Shame go let you talk like that. Shame go let una talk like that. Wetin dey una body, shame go let una come talk. Some of una, if una get boyfriend now, na go, na dey say, no go live video, no do this one. But make two of una get problem. Na man go make poo. Wetin the man no talk, wetin the man no do. But the time wey una dey play, if they ask una say, na oga good, because, ah, my oga is the perfect oga. My oga, my oga dey do this one. My oga, make two of una quarrel. Na man go make poo. Go be like bomb. That one na better, that one na better character. But if una dey play, you fit defend am, make quarrel enter, then you come dey talk. Who go believe you like that? Shameless, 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 and shameless. Please go and get something doing. Go and marry. Every woman, if you know you are a single mother, get a husband. It's a task to everyone. It's a task to all, white and black. It's a task to you all. Shameless, disgrace, property. Thank you. Married women, oh yeah, oh yeah. All married women in the world, God will bless you, whether white or black. God will bless you. Please, endurance is the key. Loyalty is the key. Maintenance is the key. That's the key. Nothing else. For the man, man must help their wife. All men, help your wife. Whether she's small, big, anything. As far as you get that mind, say, "Yes, she is my wife, the mother of my children." Forget about your friend. Help your wife. Help your children. Help your family. They is your own family. Is your responsibility. Do as much to make sure that your children, your wife, your home is perfect. Don't listen to nobody. Don't listen to them. You cannot see Mode is doing this, you want to do that to your wife. No! You are not the same. Your heart and Mode heart is not the same. Do a perfect job to your wife. Make sure your wife love you more than anything. The more your wife love you, the more your children love you. Because your children is the part body from your wife. Your wife always happy when a man is always happy with the children. That is the first priority of a woman all over the world. If you are close to your children, if you are happy with your children, if you love your children, every woman of this world can, they can cut their neck for you. Always be consultant, know the step of your children. Do everything to make sure that, yes, sometimes just carry mop, go to their room, clean their room. If your wife is talking, where dark, you know, where get it, the woman is very happy. Carry their cloth, wash it. Control them to that extent, but don't always go, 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 go. Don't do that. The more you are doing that, the more the woman is angry with you. The woman is, he will lose that love for you. That love is totally down. How can you be fighting? Owe, gbomi meme o kpuno je. Ọmọ gari ame o aghọrọ tẹ bie. Agbona ye na gbomi meme o kpuno je. Ọmọ gari ame o aghọrọ tẹ bie. Even though the woman say, "Fear me," but as a sensible man, use sense. Because the girl knack wey you go knack am, the woman eye go just change. You go say, "But Lord, we na ogun ogboya. Go wa fear me, e usun wa. Egbe wọn mọ wa, ofo na ezore ni." If na take give one and ya ewe, they love their children even more than you, the man. So know how to play with those children. It's their first priority before you. Don't see, never see them. Sometimes if they want run, they will carry their children, run away, to leave the man. That means they love their children more than you. So the best thing, be close to that children. If you are a responsible man,